kwangado dintulat ta sumardeng amapan makiserbisyo biag ti Kristiyano kararagsakan awan ti masarakan apang iaspingan biag ti Kristiyano kasayatan kinatalakin inanama iti magunudan wen putno uray no nano mo ito'y lubog ibiyag iti tao kinabak na at dayjay nga to ayan ni Jesu Kristo balitok a palasyo biag ti Kristiyano kararagsakan awan ti masarakan apang iaspingan biag ti Kristiyano kasayatan kinatalakin inanama iti magunudan kakabsat intay agpatuloy itay kuma sumardeng kinagkapoy uray narway banbanu ken utoy magunudan ti bangar nuintay agtultuloy biag ti Kristiyano kararagsakan awan ti masarakan apang iaspingan biag ti Kristiyano kasayatan kinatalakin inanama iti magunudan malem jay tiyendaan na nakatugaw akadwa na ti barkada nagkakanta ket ti sangwananda nakatakder ni San Miguel ket ti ramramay da sigarilyo ken marijuana kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnod kinagulip kaskaldi nga nagsara hawan maitudo ken masno pamasakbayan kayarig natbangka nga awan sangladan na tuntun agawiden ay anyan awasang na agbirok ti makan ken sidae nananam ket no awan maiparang ti mangasawa na kalot ti kaldero ken banga tumayabda kastoy man ti tao ngawan ti Kristo na tapnod kinagulip kaskaldi nga nagsara hawan maitudo ken masno pamasakbayan kayarig natbangka nga awan sangladan na ket no isurumwar ay dumawat ti kwarta amapan na iinom wen mo isugal kaka
ket no awan ti maited pobre nga sawana tungpada nugwen no kugtar ti malakaman na kastoy man ti tao ngawan ti Kristo na napnot kinagulig kaskaldi nga nagsara awan maituto ken masno pamasakbayan kaya rig natbangka ngawan sangladan na denggem mo gayem ko ti adal tuy ayub ko di mo kadlaisen ipan mo di tapuso awan nasayaat nga ite di tibisyo no di laeng sakit na dingit wenno infierno katstoy man ti tao ngawan ti Kristo na napnot kinagulig kaskaldi nga nagsara awan maitudo ken masno pamasakbayan kaya rig natbangka nga awan sangladan na kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnot kinagulig kaskaldi nga nagsara awan maitudo ken masno pamasakbayan kaya rig natbangka nga awan sangladan na kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnot kinagulig kaskaldi nga nagsara awan maitudo ken masno pamasakbayan kaya rig natbangka nga awan sangladan na Ibiyag dito'y lubong at patinggan saan ang mabayag mapukaw da ngem ijay gloria ket biyag nagnanayo madamdamay sunto ti pagtaenga di ka maupay di kagsano amok na ragsak ti pagtungpala agtuloy ka ken Jesu-Kristo dati gunggunam aguturay ken ka di ka maupay no dagiti gagayem upayen ken bayan daka ngem ti Dios kunana di kan tubayan ay wanang kainggana panupala di ka maupay di kagsano amok na ragsak di pagtungpala agtuloy ka ken Jesu-Kristo dati gunggunam aguturay ken ka ragsakem ket ti panagserbi ketong palem ti bilin ni Kristo taas si degem ti yaay na nga mga lakadagiti iglesia na di ka maupay di kagsano amok na ragsak di pagtungpala agtuloy ka ken Jesu-Kristo dati gunggunam agururay ken ka di ka maupay di kagsano
Diyos di pulos at balbalik. Di Biblia isut ibagbagana, ket awan nagbalbaliwana. Nagasat nagitidong eken kuana, taadan tutigun gunaenda. Di kakadiag dua-dua kabsa, kadagiti karkariti Diyos kenta. Iteta amin ama sapsapul mo, noon unaen mabiru ken ni Yesu Kristo. Ibiblia isut ibagbagana, ket awan nagbalbaliwana. Nagasat nagitidong eken kuana, taadan tutigun gunaenda. Datayu nga mapunangan anak na, sa pulentay ti Diyos nga ingingana. Taiti presensya na ket dakkel una, ang liliwa ken mangan andingan. Di Biblia isut ibagbagana, ket awan nagbalbaliwana. Nagasat nagitidong eken kuana, taadan tutigon gunaenda.
Biag kalaunay adagsang gasa lagi ben kariti Diyos sa taraunan naka ipan mo ti dadagsen mo kenkwana ipan mo kenkwana taawit mo tapno tulungan naka tapno di ka agwadwa din nakanto baybayan bantayan nakatiinal aldaw nubagin magsagaba di ka maimbagan kenam na matakararuang mapukaw mo Amo ti Diyos ti sakit mo karina agasan naka ipan mo ti dadagsen mo kenkwana no dagiti kakabsat mo tub nga ren dataramid mo di kaliwayan panagkararag mo Di Diyos idalan nakatap no agbalay ka ipan mo ti dadagsen mo kenkwana ipan mo kenkwana taawit mo tapno tulungan naka tapno di ka din nakanto baybayan bantayan nakatiinal aldaw intuno pumapoy kanta bagim nakapsuten di kanto apu kawen tapanamati di nakanto baybayan naging ganaken patay ipan mo ti dadagsen mo kenkwana ipan mo kenkwana taawit mo tapno tulungan naka tapno di ka din nakanto baybayan bantayan nakatiinal aldaw ipan mo ti dadagsen mo kenkwana saan tayo paalidaw iti kabusor marigrigat ka man na tao wenno nabaknang ka awan kumat agiin nguyaw iti tunggal maysa panunutin tayo kumaken ni bapuso nga iti imatang ti apo agpapada tayo pagkawanen kenayatem ti kabusor mo di patem ti anya
susulat. Marigirigat ka man na tao, wenno nabaknang ka. Awan kumat agiin nuyaw, iti tunggal maysa. Panunutin tayo kumaken ni papuso, nga iti imatang ti Apo, wag babata tayo. Nga iti imatang ti Apo, wag babata tayo. Siksika o Apo, iti bileg mi, panakaawa, kinakapsut mi, panakapakawa. Yaman